suhteliselt lihtne mudel, millega ma tahaks kiiresti korraks näidata, et see igasugune õpe ei pruugi olla efektiivne. Ja kui vaatame veel, missugust õpet Eestis, kuidas on ja ega me täpselt ju ei tea, aga kui me ühe silma kinni paneme, teise vidukivi tõmbame, siis hakkab paistva tegelikult natuke. Ja võt see üks, eks ole, ongi see selline õpe, milles on siis mingi plaan tehtud ja 3 tundi seda, 4 tundi toda, 2 tundi veel ja siia ka ja ongi õpe tehtud. EAS näiteks teeb ainult sellised kursusi praegu. EAS muidu see on siis see ettevõtluse arenda, mis see sihtasutus. Jamsseks. Aga juba pealkirjas. See on kõige suurema eelarvega asutus Eestis üldseks. Jaotab siin igast eurorahasid ja muidu, aga täiesti ebaprofessionaal, sügavalt ebaprofessionaal. Noh, mitte vähe öeldud, kahjulik. Aga need kursused nad teevad üle Eesti just nüüd see esimest tüüpiline. Ja mitte midagi kaasas. Nüüd teine on siis see, kus on loodud kujutluskvalifikatsioonist. No ja siis korraldatakse, vaadatakse, missugune tegelik kvalifikatsioon inimestel on. Võrreldakse seda vajalikuga ja siis korraldatakse õppe selleks, et kui õnneks vajalik kvalifikatsioon, kvalifikatsiooni kursus. See on juba tükk maad parem kui see esimene, aga vaatame nüüd seda kolmandat. Kolmas on see siis, vaat see kvalifikatsioon on nüüd siin, see sama, see on nüüd see kvalifikatsioon, mis siin oli kõik, on siin jälse. Aga pole ju mõtet, et siis kõrgel kvalifikatsioon on inimese väär orientatsioon, see suund, eks ole, siht. Ja see teine on nüüd suuna, otstarbeka suuna leidimine. Kvalifikatsioon, nüüd on orientatsioon, edasi on motivatsioon. Kõtame ette, et kvalifikatsioon on kõrge, orientatsioon on õige, aga motivatsiooni pole, eks ole. Joob hoopis kohvi või niisama vedele, eks ole. Tegelikult ei pingut, et see võtta ennast kokku. Ei keskendu, ei ole püsiv. Edasi eruditsioon, silmaring, milles suudad seoste ja sõltuvuste süsteemi luua ja näha majanduse, õiguse ja kõik kunsti ja formaalse, mitte formaalse ühtsus silmaring on. Näed tervikute, metasüsteemid siis ja palun. Väga vabandan, ma ei panda algusest ajal, et mis need erinevad... See esimene, mis oli või? Esimene on see, kus on lihtsalt toimub mingi koolitus, mingi õppe, mingi hulka aineid ja ongi kõik. Mis sellega kaasneb, mis jut see on, mis küsimus see on? Oli kursus, oli. 3 tundi oli seda ainet ja 4 tundi toda ainet ja veel ja päev oli läbi või oli 2 päeva läbi, eks oli. Kõik, tehtud. See on siis nagu organisatsiooni tüüp või? Ei, see on koolitustüüp. Koolitustüüp? Jah. Mis selle nimi on või mida see pitu? Mina ei tea, aga lihtsalt valdav osa Eestis niimoodi tehakse, see esimene. Aga see on teie kirjutatud, ma ei näe seda. No see on laheks. 80% on, siin on inimesed, kes siin pärast ükskord olid, kui ma seda joonistasin, siis nad ütlesid, et 80% kursustest Eestis toimub võtse esimest tüüpi kursus. Aga mis sa pihkuldab? See on see üks inimene kursuslane ja siin on siis need õppained, mis talle osaks saavad. Puulutatud. Need ained, mida puulutatakse. Aga igatahes kursus on tehtud. Ja kõik. Raha on käes ja tervist järgmiselt. Siin on kujutlus nüüd vajalikust kvalifikatsioonist ja vaadatud, milline on tegelik. Ja see punane ongi nüüd siis see nii-öelda kvalifikatsiooniprobleem. Vastuolu tegeliku ja vajaliku vahel ja üritatakse korraldada kursus nii, et tekiks vajalik kvalifikatsioon. Aga siin on nüüd see sama kvalifikatsioon on ainult üks komponent, sest väärtuslik on, siin on nüüd saavutada vaja valmisolek, aga valmisolek on kvalifikatsioon, õige orientatsioon, tugev motivatsioon, lai eruditsioon, intuitsioon, adekvaatneks ole. Ja siin on affiliatsioon, inimlik headus, südamlikkus, sõbralikkus. Ja no ja siin on stiil ja tervis. Tervise all me muidugi mõtleme siis mitte haiguse puudumist, vaid füüsilise vaimse ja sotsiaalse hea olulistust. Nii kui nagu määratab seda rahvusvaheline tervishoiuorganisatsioon WHO, füüsilise, vaimse ja sotsiaalse heaolu ühtsus. Ja nüüd niimoodi tekib valmisolek ja
see on juba, pole väga viga. Aga nüüd edasi juba ei ole enam mitte valmisolek, mille keskmis on see subjekt, eks ole, vaid nüüd on juba, siin ongi see valmisoleku saavutanud subjekt, aga keskendume sellele tegevusele või nüüd sellele protsessile, kus see subjekt peaks tegutsema ja kus tema valmisolek peaks ilmnema selles protsessis meie keskmis. Alustame, lähtume sellest protsessist. Siin on niimoodi mitte protsessid, vaid tulemus, millest oleks vaja saavutada. Tulemuse saavutamine, no selleks on vaja veel palju muidki asju, mitte ainult konkreetselt ühte protsessi, vaid tegelikult protsesside süsteemi. Ja siin on juba mitte ka see tulemus, vaid need protsessid, mis on võimalikult tänu sellele tulemusele. See tähendab, noh, palju kaugune ette nähtud. Ja siis saavutame, korraldame õppe nii, et tekiks inimene, kes on suutelised siin saavutama protsessi, mis omakorda, eks ole, sobivad järgmistesse protsessides sisendiks. Ja noh, see on juba pole vigada. Hakkab minema, see on juba tase. Õppe ei ole ju eesmärk. Õppe on vahend. Nüüd aga vaatame seda sama, siin nad on, et kvalifikatsioon, orientatsioon, motivatsioon ja kõik teised. Aga nüüd tekib küsimus, no ja milleks seda kõike vaja on? No kõigepealt edasi õppimiseks, eks ole. Iga elu hetk võib olla millegi poolest õpetlik ja kogu aeg. Mitte ainult järgmises koolis või klassis, eks ole, vaid igal pool kogu aeg õppimine. Silmad avatud. Nüüd on tunnetuseks, et uurime. Pole kuskilt võtta nüüd valmis tulemusi, vaid peab lausa uurima, analüüsima, võrdlema, modelleerima, ekstrapoleerima, tunnetusprotsessid. Siin on loome, valmisolek loomeks, sest subjekti areng on loomingu funktsioon. Mida rohkem on loomi loominguks ja aega loominguks, seda rohkem on võimalise arenguks. Looming, looming, looming. Edasi on nüüd õppealane. Õppimiseks ja õpetamiseks ja tööalamiseks ja nagu edasi, juhtimiseks. Aga selleks, et inimese saaks produktiivselt raketuda, on tal tingimata tarvis erialast, kutsealast ja ametialast ettevalmistust. Ma panen sõrmed korraks. Eriala, kuidas vene keeles on? Ei ole? Eriala. Spetsiaalmast. Ja inglise speciality. Nüüd see kutse, see on see profession ja vocation ja ametialane on dolžnost, amet ja occupation. Ja see, mis rahuldab, ei ole erialane või kutsealane või ametialane. See on erialase, kutsealase, ametialase ühtsus. Eesti ülikoolides erialane ettevalmistus on keskmes sellele, pöörataksse tähelepanu ja enamasti ka ettevalmistus ei ole just kehv. Kutsealane on tunduvalt nõrgem, mõnel pool on natuke tugevam, noh, meditsiinis näiteks ja seal natuke rohkem pärast tähelepanu. Peal on kutsevanne ka ja ennüks asjad, eks ole. Aga paljudest on väga nõrg see kutsealane, näiteks pedagoogid. Ja aga ametalas pole üldse. See tähendab, tegelikult seda kohta üldse ei teki. Seda kohta ei teki. Ettevalmistust tööle minekuks ja ametisse minekuks ja edukaks tegutsemiseks ettevalmistust ülikooli ei võimalda. Ma olen sellele juhtinud tähelepanu, ma ei tea palju kordi. Viimati ilmus Sirbis avalik kiri tehnikaülikooli rektorile, võib-olla sattus teie silma alla. 3-4 nädalat tagasi. No ja siis, mitte midagi. Megas keegi ei pööra tähelepanu, lasta krõbis. Ei ole tähtis. Eesti areng ja arengu eeldused ei ole tähtsad. Ma ei taha viriseda sugugi, aga lihtsalt ma ei saa mainimata ka jätta. Aga kasvuge te kiiremini. Võib-olla teil läheb korda seda saavutada. Aga see, kui ei ole ülikool, ei valmistata haritaskonda, kes oleks võimeline ja kes tahaks teenida oma rahvast ja oma riiki, no siis ei saa ju riik pihime jääda. Haritaskonda pole, no kus saab, ei ole mõeldud. Aga see, et ülikool laseb välja, küll eks on nii mitu ühikud, nii mitu inimest, eks ole, aga ametalast ettevalmistus üldse ei ole, otsustamise osaleda ei saa.
aru ei saa, mis, millele, kuidas tekib vastutusunne ja aktiivsus. Võt see eelmine mehanism parajasti puudub ju. Räägite sellest. Noh, mis teed nendega? Nad on täitjad võibolla küll, aga mitte subjektid. Võib-olla küsin. Paar sõnaga. Ametil on ettevalmistus õpetajana. Kuidas see siis toimub? Ja no, ta peab tegema otsuseid. Mitte täitma seda, mida õppekava ette näeb. Kui ta teeb seda, mida õppekava ette näeb, nii nagu ette näeb, nii edasi. Siis, ja kui ma oletame sõna, et õpetaja, ja ma tulen näiteks küsima, minu laps oli sinu juures. Ma küsin, vaata, mis välja tuli. Vaata, mis välja tuli. Vets oli ja kaabakas. Kes vastutab? Hakkate vastutama või? Sa tegid seda, mida õppekava nägi ette, nii nagu õppekava. Kõik, mine vaata ise, mis välja tuli. Vastus oli küllalt selge. Ja see on kasi. Need on seotud kõik oma, ei ole niimoodi üks avand. Me saame neist rääkida korra, ühel mingil hetkel saame rääkida ühest, teisest kõnast, aga peast peavad kokku minema. Ja kui läheb kokku, siis meil kõnnitlen ja kui ei lähe, no, siis on kaastunne, mina ei saa näha. Aga noh, siis ega see ühe korraga ei pruugi õnnestuda ja neid on ka siin, ma olen ju näinud väga üks tubli noorme istunud selle koha peal oli seminar. 2000. aastast alates ja 2007. aastal järsku ta teevad silmad suureks ja näguleb naerul suu kõrvuni. Ma sain aru, siia on ei saanud, tükk aastaid ei saanud. Ja, aga noh, mõnel on olnud üsna raske lapsepõlv ja palju asju, mis on, ei tea ju, miks mõnel võtab see kõik rohkem aega ja teise natuke vähem aega. See on väga erinev, inimesed on erinevad. Ja juba piiblis on kirjas, et inimest tuleb armastada sellisena, nagu ta on. Mitte, et kasvatame ümber ja siis võib olla hakkama armastama. Ka poliitikud. No ei, poliitikutega, see on, sigadus on selles, et vaata, ega nemad ei ole sinna ise läinud. Nad on sinna veetud kõrvu pidi, nii kui soldat tegema seda, mida kästud, nii nüüd kästud. Ja tõtte öelda, mingisugust aletsust ei päevi. Ei ühki kuuli vaenlase kaurid. Mina soovitan igale ühele teha enda jaoks niisugune tabel. Pange siia kõik, mis te enda jaoks oluliseks pead. Ja vaadake, vaadakem siin mingid hinded 10-palli süsteemis. Ja võib panna, kuidas oli siin 5 aastat tagasi, kuidas praegu on. Vaadake, see asi võib liita siis mõõda vertikaali ja mõõda horisontaali. Katsuga avastada oma tugevad ja nõrgad küljed ja siis kavandada endale mingi kasvutee. Lootus, et sellega kaasne varem. Siin on nüüd see pole olulise, et me rääkisime, see on side, mis peab olema ka kogukonnal kindlasti nii, peab olema väga informeeritud sellest, mida teevad teised ja mõtlevad ja räägivad ja niimoodi teised. Ja, aga veel tähtsam on, et me peame hoolitsema, et teised teaksid meie kohta küllalt palju. Oleksid küllalt adekvaatselt informeeritud ja vastasel juhul lähevad igas kuulujutud ja mingid jamad lahti. Teate, mis see on? Püramiid, muidugi. Põhjalt vaatas. Kõik püramiid, tipust vaatas. Kõik püramiidid. Et miks ma seda siin kunagi olen joonistanud? Ainult sellepärast, et öelda, et õigeid vastus, üks vastus ei saa õige olla. Ta võivad kõik on õige. Aga igast vaatepunktis paistab erinev pilt ja kõik on õige. Seda palju vaatepunkte peab leidma. See on üks kõige keerukamad metodoloogilisi küsimusi. Ja nüüd me jõudsime metodoloogia teise väga tähtsa küsimuse juurde ja selleks on süsteemsus ja kompleksus. Me olen täna mitukord sellest juba rääkinud ja nüüd vaatame nüüd inimest näiteks kui süsteemi korraks. Inimesed tervik. Nüüd nimetame kõigepealt mõned osad. Süsteemi mõned osad. Osad on mehaanilist eritatavad tükid.
mõned osad on tähtsamad, teised vähem tähtsad, mõned võib eraldada süsteemist nii, et ta muutub veel paremaks, kui enne oli. Vaid kõik ei maksa läksa, pead ei maksa eraldama. Aga noh, küüned näiteks ei juuks. Aga edasi nimetame siis mõned osad. Igaks juuks täpsutame. Noh, mingid osad. Inimesest? Jah. Mina? Jah. Veel. Suu, silmad, käed, jalad, süda, maks. Vereringe? Neerud. Vereringe ei ole. Ma seda kartsin, mida ma ootasin. Mul ka omad rõõmud. Vereringe on alasüsteem. Süda on see alasüsteemi üks osa. Aga ta on muidugi inimese osa, aga ühtesi alasüsteemi. Alasüsteemi nimetage veel siis. Vereringe on juba nervisüsteem muidugi. Lümfisüsteem. Järgusõrõmkond. Jah, seedetrakt, eks ole. Skelett. Alasüsteemid. Need on ka süsteemid, aga ainult järgmise astme süsteemi sees, terviku sees. Omate ei funksioneeri, aga ehkki süsteemid, alasüsteemid. Ühiskonnas, mis suust alasüsteemid, kogukonnas, mis suust alasüsteemid on, tuleb alasüsteemid, osad ja alasüsteemid. Ja nüüd on element, inimese kui süsteemi element. Element on süsteemi algosak, mis kannab endas infot kogu süsteemi kohta. Selleks on rakk, kloonimine, eks ole, ja meristeem meetod näiteks. Rakk kannab endas infot kogu süsteemi kohta. Kogukonnas on selleks isiksus, kannab endas infot kogukonna kohta. Nii, aga nüüd iga süsteem omandab tähenduse metasüsteemides, järgmise astmesüsteemides. Ja neid metasüsteeme on üheaegselt palju. Igas metasüsteemis on erinevad tähendused antud süsteemi. Ja majandussüsteemis, administratiivses süsteemis, seal mingisuses, omavalitsuslikus ja nii edasi. Haridussüsteemist, kultuurisüsteem. Aga metasüsteemide süsteem moodustab supersüsteemi. Ja nii siis üks dimensioon selle tabelil on süsteemsus, teine dimensioon on kompleksus. Kompleksus on seda suurem, mida rohkem on vaatepunkte või need aspekte, milles me ongi siis. Ja näiteks ühest vaatepunktist, see on siis väga madala kompleksus, kui laps vaatab ühest vaatepunktist. Kui ma näitan seda klaasi praegu siit ühest niimoodi näete seal, siis te näete mingit sellist ristkülikult. Aga nüüd, kui vaadata ta pealt ja küljepealt niimoodi ja siis ja nii, aga kui palju vaatepunkti peaks olema selleks, et näha näiteks kogukonda või ühiskonda või perekonda või kooli või mõnda asutust ettevõtet organisatsiooni. Majanduslik, õiguslik, tehniline, tehnoloogiline, energeetiline, ökoloogiline, sotsiaalne ja nii edasi, nii edasi. Mida rohkem on need vaatepunkti, seda varem. Ja kui nüüd hakata vaatama, kuidas see praktikas välja näeb, siis üsna tavaline on see, et siin, noh, näiteks, see on see, kuhu valdav enamik inimesi ikka mahub ära. Kas nüüd siin nüüd väga palju ka ei ole, aga näiteks Riigikogus on see 3-4 vaatepunkti ja nad jõuavad edapärast mõnikord, noh, mitte alati, aga siiski mingi süsteemidele. Elemite käib üle jõu. Aga siis, võt, siin on nüüd, et see on see, et paljudest, mitte 3-4, vaid paljudest vaatepunktidest, aga tee on niimoodi, et iga vaatepunkt on oma dialektise vastandi foonil. Kui siin on näiteks majanduslik, siis vastu peab kohe olema sotsiaalne. Kui siin on õiguslik, siis vastu peab olema poliitiline. Kui siin on tehniline, siis vastu kohe energeetiline. Kui siin on ökoloogiline, siis vastu tehnoloogiline. Ja nii edasi, nii et iga asja vastu on telefoni. Ma joonistan siia nii, et sulle ootame õiguslik, kui tähendab mulle. Ja siin poliitiline. Ja noh, ja nüüd see, mis rahuldab, see on see koht. Ma teen siia üle märgi. Mitte õiguslik või poliitiline, vaid õiguslik või poliitilise ühtsus. Õiguslik regulatsioon on stabiilsuse tegur, poliitika on labiilsuse tegur. Ja sellel stabiilsuse labiilsuse ühtsuses on tasakaal. See tasakaal on tähtis, mitte üks või teine vaatepunkt.
ja see tõttu kompleksus ikka, kui on tagatud, siis ikka on võimalik saada teadmine, mis on väärtuslik. Muidu ei ole. Ja see tase, mis on Toompeal, see on prahtase. No, mida ma saaks soovitada, et jõuda kiiremini siia puhul? See on süsteem metasüsteemi, siin on juba üheaegselt mitmes metasüsteemi, siin on metasüsteemide süsteemi, see ehk supersüsteemi. No, see on juba hea tase. Kas on küsimusi selle kohta? See on nüüd metodoloogiline printsiip. Esimene oli vaatepunktide paljusese printsiip, teine on siis see süsteemsese ja kompleksuse printsiip. Ja palun. Mis see viimane pealt oli see vastandite? Nii et iga aspekt on oma dialektise vastandi fooni. Et nii kui me siia joonistas õigus ja poliitika, samamoodi see on no, kultuurihari, see ideoloogia, no, tehnoloogia, ökoloogia, tehnoloogia. On talutav üksnes juhul, kui on ökoloogia ka. Tasakaal on tähtis, mitte vastasel juhul läheb kohe vohama. Poliitik läheb kohe vohama, kui õigus ei toimi. Ja kogukonnas muidugi peab väga vaatama, et tasakaal oleks. Tasakaalu printsiip on tähtis, mitte et üks või teine aspekt on kõige tähtsam. Ei ole midagi kõige tähtsam. Kõige tähtsam on see, et ühtigi olulist ei puuduks. Ja üks keel läheks vohama. See on kõige tähtsam. Ja valun. Mul jäi veel natuke selgusetaks, kuidas need osad ja alasüsteemid kokku sobituvad. Inimesorganismi pealt on suhteliselt hästi näha. No, osad on mehaanilised tristavad tükid. See sõrmed ja käed ja jalad ja niimoodi. Võib amputeerida käeda pärast mingi osa, mingi hulga osi. Aga alasüsteemi ühtegi ei saa ära võtta. Alasüsteemid on ka süsteemid, mis toimivad üksnes selle täissüsteemi sees. Vereringe, eks ole, on organismi kui süsteemi sees. Ehkki on tervik oma ette ka juba. Ja seedetrakt ka on tervik. Aga selle osa omakorda on seal magu ja ma ei tea. Noh, söögi toru. Mis see kogukonnas siis juba toodi välja, et on näiteks... Et kui inimesed on rahke, et kogukonnas on isiksus, et mis need kogukonnad erinevad, siis need osad ja alamüsteemid elemendid oleks? Jaa, see on, see töö tuleb ära teha. Mul ei ole seda praegu lava peal, aga ma arvan, et sellest tööst ei saa mööda küll. See tuleb ära teha. Aga kuidas siis see metasüsteem ja supersüsteem omavahel seal tuli? Metasüsteemid on kõik need, mille sees süsteem toimib. Ja neid on üheaegselt palju. Nägalisüsteemid? Jah, näiteks haridussüsteem, näiteks kultuurisüsteem, näiteks transportisüsteem, energeetik, need on kõik metasüsteemid. Ja kogukond ühest metasüsteemis, teises, kolmandas, neljandas, neid on palju. Aga kui pea võtab näiteks ühest metasüsteemis, noh, siis ta võib seal kuidagi isegi, noh, näiteks spetsialistine tegutseda. Aga vaja on tõusta generalistiks. Mingi hulk inimesed peab olema generalistid, need, kes tabavad tervikut. Mitte süsteem ühes metasüsteemis, no, jah, aga ta on samal ajal ja teises ka, kolmandas ja neljandas ja viiendas ja kuuendas. Keegi peab tervikud ka tagama. Kindral tuleb samast tüvest. Generalist tervikud. Ta peab, kes suudab kaasata suure hulga spetsialiste, kes kõik oma ülesanded täidavad, oma eesmärke seavad, oma sihte taipavad, oma vahendid valivad, oma tegutsemise printsiipe jälgivad ja kehtestavad kui tarvis, kriteeriumi hindamiseks ja ühtlasi ka hindavad ja tagasi sidestavad edasi, noh, te toimivad asjatundjatena. Aga ühes metasüsteemis üks, aga teises teine ja kolmas kolmas, aga keegi peab tervikud ka veel õlmama ja veendume, et midagi olulist ei puudu. Siis on hästi. Tema jaoks on see metasüsteem, see põhisüsteem ja need teised siin. Just, just. Aga siis supersüsteem. See on see nüüd, kes generalist peabki tabama nüüd. Kõige suurem metasüsteem, kõige kõrgem. Metasüsteemid on need, mis otseselt on. Aga metasüsteemide süsteem on juba supersüsteem. Seda võrrelda siis niimoodi, et
noh, metasüsteem näiteks on riik, aga supersüsteem on siis riikide kooslus. No jah, jah, seda ka. Ja kui sa võtad administratiivse seaduse, aga kui sa võtad näiteks üks metasüsteem on administratiivne, on siis on üks metasüsteem. Noh, see ütleme Eesti, võtame konkreetselt. Kohila vald, siin kus me praegu oleme, on, või Pukamäe küla, on Kohila vallas. Kohila vald on Rapla maakonnas. Rapla maakond on Eesti Vabariigis. Eesti Vabariik on siin Põhjamaade hulgas või Baltimaade hulgas. Ja administratiivne, kui läheb aga suuremaks ja suuremaks. Aga samal ajal võtame nüüd energeetika. Põhjakõrge pingevõrgud ja nüüd ühendatud siin Soomega ja nii edasi, mis läheb. Energeetiline süsteem, võtame transportisüsteem. Siin võime liigitama kõigepealt lennutransporti, autotransporti, meretransporti ja nii edasi. Ja nüüd, kui vaatame minu isiklikult transportimuresid, siis ma mõtlen, kus ma oma autot hoian ja kus ma teda remontin ja kus ma teda, mis võtame, saan talle need uued rehvid. Aga kui perekonna transporti küsimust, kes kuidas sõidab ja kes kelle tagasi toob ja kuidas moodi, siis kõigil ei ole oma autot. Ja siin tuleb vaadata. Aga valla transporti probleemid on selles, missugused teid ehitada, kuidas need puhtad hoida, kuidas need tee märgid seada, kuidas moodi liiklust korraldada, kuidas saavutada, et oleks. Ja need igal regulatsiooni tasandil on igal probleemil erinev sisu. Kolmas metodoloogiline printsiip. Regulatsiooni ja juhtimistasandite eristamise ja seostamise printsiip. Kordan, regulatsiooni ja juhtimistasandite eristamise ja seostamise printsiip. Selle juurde olgu siis öeldud, et igal regulatsiooni tasandil on igal probleemil erinev sisu. Ma peale näite praegu tõin selle transport minu indiviidi või isiksuse tasandil siin kuskil minu on niisugused transportikisimused, aga perekonnal on juba järgmised, siin vallal on järgmised, maakonnal on järgmised, Eesti riigis on transportiprobleemid järgmised, Euroopa Liidus on järgmised ja maakonnas ÜRO tasandil laevdatakse laevade lennukite kokkupõrgete vältimise reeglid tehakse, eks ole, ja mingi atmosfäri ja ookeanide saastamise vältimiseks meetmed. Ja need kõik transportiga seotud asjad peamas. Ja igal kord on igal regulatsiooni juhtimistasandil, on igal probleemi erinev sisu. See tõttu on tarvist päris tingimata ikka ütelda, millisel regulatsiooni tasandil jutt käib. Kui see jääb täpsustamata, on tegemist udujutuga. Selgust ei saa tekida. Aga siin enne ma mainisin seda, et kui me panen siin selmas kogukonna siia keskele või midagi muud, võtan ta lahti tema vaatepunkti, koosseis, struktuur, genees, dünaamika. Nii. Ja nüüd teises küljes, millest ta sõltub? Ja sõnale kõik, ka kindlasti vaja siis tuua, kõik, millest ta sõltub. Et see on päris suur töö nüüd. Tuleb vaadata, väga hoolikalt tuua. Nende tegurite süsteem, millest sõltub elu kogumas. Ja teine, kolmas vabandus, mis sellest sõltub. Kui sellest see sõltu suurt midagi, küsin, miks me teda üldse teeme. Aga kui sellest sõltub väga palju, sellest sõltub elu, sellest sõltub heaolu, sellest sõltub kõik, eks ole, no siis peab tegema. Aga seda ei saa teha, see lihtsalt on, teha saab seda. Keskenduma peab tegelikult siia. Kõige sellel, millest sõltub see, mida me tahame. Seda, mida me tahame, see tekib. Aga mida siis peaks olema selleks, et ta tekiks, et ta nässu ei läheks, tekiks selline, nagu me tahame. Siis peame siin. Siin peab olema haridus, siin peab olema
materiaalsed ja kõige muud meetmed ja vahendid ja kursid ja tingid. Kõik, millest sõltub see, mida me tahame. See on suhteliselt lihtne mudel. Mina kasutan seda iga päev. Mina mõtlen selle abil. Ja arvan, et mulle sobib. Ja siin veel kord meenutan, et sulle põhiproblemaatika on ja jääb ikkagi funktsioneerimise. Ja see kutsub esile vajadus üht-teist muuta. Muutustega kaasneb kvalitatiivselt üleminekut jada ehk areng. Tänu arengul hakkab funktsioneerima jälle uues kõrgemas kvaliteedis. See funktsioneerimise muutumise ja arengu eristamise ja seostumise printsiip on viies metodoloogiline printsiip. Siin on olistus see tegevussüsteemid ja elementid. Nüüd aga vaatame korraks kahte väga olulist detaili, mis väärivad omaette käsitlemist. Jutt on suhtlemisest ja kohtlemisest. Jutt on kommunikatsioonist ja interaktsioonist. Ja me oleme täna alustasime kes subjekti käsitlemisest, eks ole, ja kui inimesed käsitavad ennast subjektina ja teist inimest ka subjektina, siis on võimalik suhtlemine. Suhtlemine on võimalik subjektide vahel. Kui mina käsitlen ennast subjektina, aga teid objektina, no siis ma ütlen, mida peab tegema ja räägin igast asju ja olgu tehtud ja kiiremini ja ei vahe aknast välja ja nii edasi. No, hakkab juba hirmus. See ei ole suhtlemine, see on kohtlemine. Mõni suhtleb oma koeraga ka, aga paljud kohtlevad koera. Ja siis niimoodi. Nii siis, suhtlemine ja kohtlemine. Normaalsel juhul kohtlemiseks ei tohi ruumi olla. Kohtlemist ei või sallida. Kes tahab vajelda? Te tahaksite. Tahaks. Vajelda, et ja. Kui ainult suhelda, siis tähendab, et kõik on subjektid, et siis selle objekt üks ei ole. Ja ma räägin kogukonnast. Okay. Ja. Eesti koolis domineerib kohtlemine. Aga ei ole kohukond, kui süsteem ei koosne kaju ainult subjektidest, et seal on veel ju. Ei, no ja aga... Neid teda vaja käsutada on ka. Orjad. Orjad, jah. Ei, ma saan aru küll tegelikult, ma saan aru küll. Aga pangen tähele, et inimesed muutuvad selliseks, nagu neid peetakse. Ja nii kui hakkad last kodus pidama, vaad, see on nii kui taine pea, põhu pea, puu pea, mudu pea. Ega laps lapseks on näiteks see sama auto või keegat laud või... No jah, räägime ikka praegu inimeste vahelisest vahel. Aga see peab jooki eelmise välja, et räägime. Jah, ikka inimestest, jah. Ja see tõttu võidab inimesi põhimõtteliselt on vaja käsitada kui subjekte, mitte objekte. Olgu, kui vanad on ja see ei tähenda mitte midagi, ta on subjekt. Ja tal on ka põhiseaduse ees täpselt samasugune õigus nagu igal teisel olla vaba. Ja ise seise. Ei ole. Põhiseaduse järgi ei ole kellegi õigust kuidagi osatada. Ja näiteks põhiseaduse järgi Eestis, Eesti põhiseaduse järgi on ainsana õigus otsustada lapse haridustee üle tema vanemate puudumise korral, lapse seaduslikul hooldajal, õpetajal. Sellist õigust ei ole. Tähtis asi. Ja muidugi mõista kogukonnas, noh, ta on siin minu arvates üsna oluline, sest no ümbruskond, noh, kuidagi mahitab käituma kohatult. See tõttu, ma arvan, oleks vaja spetsiaalselt, noh, pulsi peal sõrme pidada ja siiski, noh, pingutada selleks, et me vastastikku üksteist mitte ei kohtleks, vaid suhtleksime üksteise ka. Üksteist koheldakse. Suhendakse üks teise ka. Või siis teine teise ka. Keeles on see väga selgelt just. Koheldakse keda, suhendakse kellega. Vajan suhenda.
ja mitte sallida seda, et keegi kedagi kedagi kohtleb. See on kõlbeline printsiip. Ja palun. Kas on nagu info liikumine siis ühesuunane ja siis versus kahesuunane? Jah. Kohtlemise puhul on ühesuunane, suhtlemise puhul on vastastikku. See on üldse kerge lapsele selgeks teha, et ta nüüd kohtleb, et ta ei suhtle teisega. See on keeruline asi, see on vägagi keeruline. Minu tundub, see tuleb kuskilt sealt maalt, kus laps ise ei ole selles varmastuse ja usalduse keskkonnas nii palju olnud. Ja tuleb see manipuleerimise vajadus. Täitsa võimalik. See on üks raske koht. Ja ma arvan, et see on kvalitatiivselt uut tüüpi kogukonna kujunemise üks tähtsamaid detaile. Läheme edasi. Nüüd interaktsioon. Interaktsioon on, tähendab see kommunikatsioon. On siis tähendust omavate märkide ja sümbolite vahendusel toimub suhtlemine. Tähendust omavad märkid ja sümbolid. Ja siis on kommunikatsioon. Subjektne seos märkide ja sümbolite vahendusel. Kommunikatsioon. Miks ma sellest nii pikalt räägin? See pärast ingliskeeles on communication. Suhtlemine on ka communication. Ja ingliskeeles ei ole seda vahet. Nad ei tee seda üldse, ei saa aru, millest me räägime. Venekeeles on kõik see paigas. Aga interaktsioon on käitumuslik seos subjekt-subjektsilise. Käitumine, kus me, mõõtame vastastikku. Ja kui on see sama subjekt-objektne seos käitumisel klausel, see on mõjutamine. Aga teine on interaktsioon. Interaktsiooni liigid on sellised nagu näiteks vahetus, aga ka sundus, mäng ja konflikt, matkimine näiteks. Interaktsioon, aga sel juhul käsitled teist inimest subjektina, vastastikku. Siis on interaktsioon. Vastasel juhul on mõjutamine. Olgu tehtud, tee kotsa kohe ja nende otas. Ja mitte ei räägi, vaid võtad kraskin. Ja selliste füüsiliste vägivalda on kõik kohad täis. See kooli kiusamine ja see, mis on sageli on. Aga kus kohad alguse saab, kus põhjused on. Ma selle koha peal keeran veel kord ringi ühe tähtsa asja. Kui me leiame mingi vastuolu, teame, kuidas peaks olema, ja näeme, kogeme, kuidas tegelikult on vastuolu vajalik ja tegelikult vahel ongi probleem, kui meil ei ole üks kõik. Oletame, et me oleme selle leidnud. Probleeme ei saa kõrvaldada. Kõrvaldada saaks, teeme vähendada saaks, võib-olla isegi kõrvaldada selle põhjuselt. Ja tuleb avastada, miks see vastuolu on tekkinud. Miks ta püsib, miks ta laieneb, miks ta süveneb, miks seda tuleb vastata. Ja siis on võimalik midagi ette võtta nende põhjuste vähendamiseks ja juhul kõrvaldamiseks. Ja enne imet probleem lakkab mingi aja pärast olemast, kui me oleme küllalt visad, järjekindad, tähelepanelikud, heatahtlikud, südamlikud ja ajame ausalt asja. Probleem lakkab. Aga see ei saa kõrvaldama. Ja kui te vaatate, jälgite, siis te näete, et sõna probleem on igal pool kasutusel. Aga selle all mõeldakse mingit küsimust, millel ei oska vastata või mingit raskust, mida ei saa kõrvaldada. Meil on probleemid. Mis asjad? Takistused. Ja mured, eks ole ei tea. Aga seda, et keegi nüüd tõesti avaks probleemi, staatikas on ta nii, aga dünaamikas on iga probleem teistmoodi. Kas tootmine on protsessi nähtus? Tootmine? Jah. Protsess. Mul on nüüd. Kop. Kas tootmine protsessi nähtus? Protsess on tootmine. Mul on nüüd pidi saab vaadata. Ja kui me käsitleme ajalises järgmes olevate sündmuste jadana, siis on kõneval protsess. Aga kui me vaatame mingil aja hetkel, praegu siis on nähtuskõneval tootmine Eestis, tootmine Soomes, seal tootmine vanas Egiptuses või ma ei tea, kus kui oli Hiinas. Vaatame sellist tarbimine kui protsess on üks, tarbimine kui nähtus on teine.
Ja kui me seda staatika ja dünaamika eristust pärast no, ei suuda teha, võib-olla harjunud, siis aru ei saa. See on udujutt. See pole keegi jutt. Toompeal seda üldse ei esine. Ja, ma siis saa üldse aru üksteist, mis räägin. Kontekstist ei tule välja kaugeltki alati välja. Mõnikord tuleb, aga kaugeltki alati mitte. Eesti raadios või televisioonis on probleem saata, et kõik on. Ühtegi probleemi pole veel olnud. Ja, ei ole ju probleem. Räägitakse mingil teemal ja saatejuhi ülesanne seisnud selles, et kutsuda sinna selliseid inimesi, kes ei ole suu peale kukkunud ja kogu lukku. Rohkem pole midagi. No midagi räägiks. Siis on eriti hästi, kui keegi räägib kellegi vastu. Selgust ei teki ju. Välja ei jõua mitte kuskil, mitte kunagi. Jah, näiteks kui oli eelmises fosforiidis kesti palju juttu, siis ei räägita ju, et on võtsas, et on märkuses. Jah, ei, noh, vahet eristust ei olnud ja selgust ei saanud tekida. Tegelikult ei saanud üldse aru. Kes räägib aiast, kes aia august ja... Aga see on metodoloogiline küsimus. Nii, lähme edasi. Meil on veel natuke. Tätsa läbi ka. Kas sauna võid käima või panna? Panid. Panid. Tarnime kirake. Räägi korra, mis seal pildid on nagu need telje või tähendavad? See on see sama seos, eks ole. Siin on subjekt-subjektne seos, siin on subjekt-objektne seos teises osas. Ühel osas on need tähendustavad märgid ja sümbolid, teises osas on tegevus. Ja vastavad siis, et subjekt-subjektes siis seostes, mis on märgid ja sümbolid vahendus, on kommunikatsioon. Siin tekib interaktsioon. Siin on mõjutamine, siin on informeerimine. Ja kommunikatsiooni interaktsiooni ühtsuses tekib suhtlemine, informeerimise mõjutamise ühtsuses tekib kohtlemine. Kohtlemine siin. Siin on keeleline reaalsus, siin on meeleline reaalsus. Ja eesti keeles ei ole selle jaoks sobivad terminit, aga ja see keeletark Saari, kui ma rääkisin selle üle, Saari soovitab, et kasutada sõna suhtetoime, üks sõna. Vene keeles on sõna olemas, kõik teavad, saima teistvee. Ja vaata, kui ühtepidi on saima teistvee, teistpidi saima tnašenie, inimes vahest suhted, siis suhtetoime ja suhtlemise või selle ja suhete, suhtetoime ja suhete ühtusest. Igal eluhetkel me oleme kas tõeses või mängulises situatsioonis. Praegu siin ma arvan, et me oleme tõeses situatsioonis. Arutame nii hästi alvast nagu mõistus võimalik. Aga vaadake, kui palju on niisugust tegevust, mis on tegelikult mänguline. Kus proovige korraks näljaviluks niimoodi. Vaadake korra siis lakke ja puudutage keele otsaga purjamast. Tuli mõtlik nägu, et... Tõene ja mänguline tegevus on öö ja päev. Ja kasvatus muuseas on võimalik üksnes tõeses situatsioonis. Mängulises ei saa. Mänguline on konventsionaalne kokkuleppiline, mäng on läbi teised reeglid, aga tõene on obstine. Ja see võimalik on ju armastada, võimalik on mängida armastust ja karistada, mängida karistamist ja nii edasi. Aga nüüd probleemne situatsioon on see, kus me ei tea õiget lahendust, aga me loodame, usume, et lahendus on olemas, et me praegu ei leia veel, me peame otsima, me peame mõtlema, keskenduma, uurima, rääkima. Aga teine ots on absurdi situatsioon. Situatsioon, milles inimesed leiavad, et tunnevad, et nad ei leiagi lahendust. Rahulduvat lahendust ei ole olemaski. Tee, kuda tahad, tee, mida tahad, tee, kuidas tahad, igal juhul läheb nässu. Ja sel juhul inimene leiab enda absurdi situatsioonis, käed jalad vajavad sorgu, seal ja ma ei tea, mis asi kõik. Eks ole. Ta ei usu, et on mingi lahendus üldse olemas. Toh, ja vastavalt siis ka... ei pingutanema. Absurdi situatsioonis inimesed käituvad väga ettearvamatult.
ka enesetapud igas asjad on absurdi situatsioonis. Nii et see on väga tõsine asi, see on nalja mingisugusti. Ja märgakem nüüd siis, et see on valiku ja sund situatsioonis, sellest ma olen täna palju rääkinud, see on otsustamisega rääkisin sellest. Ja rahulik ja ekstreemne situatsioon, et tuled kahju või lahingu puhul või inimesed käituvad sootuks teisiti kui rahulikus situatsioonis. Ja kui me situatsiooni ei suuda eristada ja ei oska arvestada, siis inimeste käitumisest mitte midagi aru ei saa. Nüüd ma arvan, et me peaksime paar sõna puudutama ka vaimse ja sotsiaalse keskkonna kohta. Ja muidugi oleks, ma arvan, vägagi otstarbekas kohtuda mõne sellel alal haritud isikuga. Keda ma söandaksin soovitada, on emeriitprofessor Pauli, Toomas Pauli. Ja ta on asjatundlik isik. Ja võiksid temaga... Ja ma olen kuulanud paaril korral nüüd tema loenguid, näiteks pidas ta sel suvel teaduslaagris väga huvitava ettekande inimesest ja inimlikkusest, aga nüüd arstide eetikakonverentsil pidas ta ettekande teemal, kellele kuulub inimene. Ja ma arvan, et ta valdab vaimset problemaatikat üsna hästi ja oskab seda ka esitada. Aga nüüd, mis puutub sotsiaalsesse, siis märgakem, et Vene ajal oli sotsiaalse problemaatika käsitlemine üsna rangelt keelatud. Tegelda võisid igas asjadega, aga mitte sotsiaalse. Ja ettele nähtud sõna sotsiaalne tähendusena mõtelda siis, et see on see olme. Korterid ja lasteaiad ja pioneerilaagrid ja bassein ja midagi veel, eks ole, mis eluolu tarbeks. See sotsiaalne areng seisneski selles, et seda olmet täiustab. Ja iga asutus pidi tegema sotsiaalse majandusliku arenguplaani, aga sotsiaalse sõna sotsiaalne. All tuleb mõelda olmet. Nüüd on ette nähtud sõna sotsiaalne all mõelda pensioni, tööhõivet. Nende inimeste muresid, kes mingil põhjusel ise ei saa enda hakkama. Mitte tööhõivet, tegelikult töötu abiraha. Seal invaliidsus, toetus, pensioni, üksikemad toetus, igasugused toetused, abi ja teenendus. Sotsiaalteenendus, sotsiaalabi, ja nii. Sotsiaalne on mitte materiaalne. Sotsiaalne on mittemateriaalne, nii nagu vaimne ja psühiline. Ja siin on sellised fenomenid nagu näiteks indolentsus, marginaalsus, deprivaatsus, konformsus, ka võõrdumine, võõrandumine, dissidentsus. Ja kahjuks ei ole selle kohta mingit kirjandust. Võõrdumise kohta... midagi on. Võõrandumise kohta kirjutas omal ajal Karl Marx. Noor Marx on kirjutanud võõrandumise kohta. See on ka Marxi avastus muuseas. Ja mis ta märkis? Ta avastas niimoodi, et vaata, kui tootmisvahendid kuuluvad kellegi teisele. Kapitale valdajale, ehk kapitalistile. Tööline oma tööga valmistab mingi produkti, aga see müüakse kallimalt, kui selle väärtus on. Nii siis tal tekitab produkti, mis on väärtus, müüakse maha kallimalt kui väärtus ja nii tekib lisandväärtus. Ja lisandväärtus koguneb kelle kätte? Tootmisvahendite omaniku ehk kapitalisti kätte. Ja Marx vaatas, et no nii, ja nüüd tööline oma tööga, aga süvendab ise enda eksploateerimist, sest kapitalist paigutab selle sama kasumi ja suurel määral tootmise tagasi. Seda efekti Marx nimetas töövõõrandumiseks. See, kus sinu enda tegevuse tulemused pöörduvad sinu enda vastu, muutuvad sulle vaenulikuks jõuks. Ja Marx leidis, et siin mitte mingit muud väljapääs olla ei saa. Tootmisvahendite eraomand tuleb
likvideerida tuleb asendada tootmisvahendite ühiskondliku omandiga. Marksi auks peab ütlema, et tema rõhutas, et see kasi osutub võimalikuks inimkonnal kapitalismi kõrgeimas staadiumis ehk imperialismi perioodi. Vene sotsialistid Plehanov ja teised ütlesid, et mis asja teeme ära ja mis välja tuli, kõik nägid. Aga ma ei ole kindel, et minu silmad seda näevad, aga see sama loosung läheb veel ellu. Teie võib-olla näete juba. Aga ma ei, noh, läheb aega, mis läheb. Aga see tootmisele keskendutud ühiskond, kus, noh, kus on tarbimine on eesmärk ja nii edasi. Ja selle, see sügavalt võõrandub kogu aeg. Inimesed selle buumi kaudu teevad raha nende kätte, kellel on juba isegi küllalt. Nüüd meil on ju sotsiaalne ettevõtlus. Jah, siis on täielik jaburus. Täielik jaburus. Igas tegevuses on sotsiaalne aspekt, on õiguslik aspekt, on majanduslik ja kõik aspekt. Nii et räägid, et see on nüüd majanduslik ettevõtlus ja teine on siis sotsiaalne. Mis jutt see on? Ja mingi lapsik jutt, kus inimesi üldse aru, mis räägid. Suust välja. Mul tuli praegu millegi pärast meelde. Sellest ajast, kui mina üliõpilne oli Tartu Ülikoolis üks õppejõud oli pigimütsiga käis. Ta ei olnud jõud üldse mitte, vaid mina ei tea, miks ta käis. Pigimüts oli peas. Ja aga tos, see on ikka rahvuslik üks riides. Aga no, teised ei käi. Aga tema käis. Ta teab, et niisugune mees. Tal oli kaks sinnet, oli kolm. Oli siis, kui oli eest. Kõik. Ja no, kahte ei panda. Ja aga üle kolme, ta võis panna kolme või mitte midagi. Siis ülikooli rektor Klement käis Moskvas spetsiaalselt selle kõrgemalitsuse ministri juures rääkima, et kui Auna paneb kolme, siis seda tuleb lugeda viieks. Tema üle kolme ei pane ja kõik. Aga siis on ette nähtud ja minister andis eri korralduse, et kolm lugeda viieks. Aga üks truk näitas üles täielikku mitte teadmist ja Auna ütles, kulla laps, teil oleks küll parem minna mehe. Kõik. Tüdruk tuli püsti, hakkas nutma, läks välja. Annab vana mees, oli ju üle 80. Läks talle järele koridori, ütles, tulge tagasi, kes teid ikka võtab. Must asjad nii, et kõik need printsiibid, eks ole, on üsna tähtsad. Aga üle kõige on ikka inimlik suhtlemine, mitte kohtlemine. Tänan teid tähelepanu eest. Aitäh. Kas see on see viimane näide, et suhtlemise või kohtlemise on? See oli suhtlemine lõpus. Ma arvan, et vahepeal kaldus kohtlemiseks, aga ta sai oma veast aru. Läks järgi ja suhtles. Kohtles veel kord. Jah, no jah. Kaks korda lugema. Ja. Miinus ja miinus on aga klussi. Kui kaks korda koheldatakse, ja, siis juba suheldakse. Tegelikult muidugi, kui nüüd nali ära jätta, see oli kindlasti kohtlemine. Kindlasti kohtlemine algusest lõpuni. Aga ühtlasi sellest rääkis ülikool mitu aastat. Ja 60-ndatel oli veel üks jagu neid vanu õppejõude, kelle teadmine oli väljaspool igasugust kahtlust täiuslik. Ja kes suhtusid väga tõsiselt akadeemilistesse väärtustesse ja kelle juures oli võimalik kujuneda aitud inimeseks, kelle abil, kelle toel, kelle silma all. Ja see on väga tähtis. Minu arvates nüüd, kui te vähegi saate, siis üks kõik, mille see võib veel natuke järel anda, silma kinni pigistada ja nii edasi. Aga akadeemilises kontekstis mitte üks toll, mitte üks millimeeter, mitte midagi. Ja just nimelt niisuguse intellektuaalse vaimse
täiuslikkuse poole pürgides võib Eesti püsida teiste rahvaste hulgas. Ja tähtis on, et me oleks küllalt sarnased teiste rahvastega, et oleks võimalik suhelda, aga samas küllalt erilised, et oleks mõtet suhelda meiega. Aga see on mingi selline mõte olemas siis sellest ka, et kuidas võiks avalduda see uus tootmisvahendite rahvale andmine, mis tulemas on, mida võib-olla me näeme. No, Inglismaal Margaret Thatcheri ajal üritati üsna laialt seda teha ka ja seda on mõnigi kord üritatud. Ja need rahvaosakud ja ettevõtte lihtsalt jaotatakse osakuteks ja muudatakse inimesed omanikeks. Endale ennast ei saa ju eksploateerida. Aga, ETK-süsteem. Jah, ETK-süsteem. Kus juures, kui vaadata päris niimoodi, siis petuseks jääb ruumi alati, aga võimalik on tegutseda ka ausalt. Ja ma ei ole sugugi kindel, et minu silmad näevad veel paremaid aegu Eesti põllumestel, kui oli 80. aastate teisel poolel. See maarahvas elas päris hästi Eestis. Oli tööjaotus, oli tööaeg, oli, noh, olid muidugi mingisugused perioodid, seal kevad külv ja sügiskünd ja mingis ka teravilja koristus, kus tehti pikki päevi ja oobi vahe kadus väga lühikeseks. Aga üldjuhul olid inimesed üsna, oli puhkust, oli üsna kõik oli. Majandid olid enam vähem silmapaistvad ja siis 90. alguses käis siin üks ameeriklaste delegatsioon. Ja need, no ma toon peal kohtusin nendega, need kõik kitkusid juuksid, mis asja te teete, te olete tetsas segased. Teil on parajasti see, mida meie peame ideaaliks, eks ole. Teil on see olemas. So, ja nüüd lammutate ära. Ja siis oli, tol ajal oli siis selleks ideaaliks, oli siis see talu, kus on 2 siga ja 4 lehma ja 5 lammast. Noh, aga tänapäevasest tootmis ei kanna mitte mingil juhul, mitte kuidagi. Ma olen küsimus. Jah, palun. Kas saab oodata sütlemist sellelt inimesed, keda valdavalt koheldakse? Noh, ma ei tea, missugustes seostes see võib tekkida. Võtta vanas Roomas juba pandi muide tähele, et ega orjad ei tahtnud vabaks. Orjad tahtsid orjapidajaks. Orjad tahtsid omakorda teiste tagasi teha seda tõike. Ja see teie küsimus on väga, väga keeruline. Ma ei saa kuidagi nii resoluutselt öelda, et see kasi võimalik ei ole. Ma ei tea. Aga suur tõenäosus, et ta kaldub siiski kohtlema. Kui teda on kogu aeg koheldud, kui temaga on manipuleeritud pidevalt, siis on suur tõenäosus, et ta tahab seda sama teha ka teiste suhtes. Ma mõtlesin praegu tegelikult kooli konteksti. Jah. Et saame õpetajalt oodata lastega suhtlemist, kui tegelikult õpetajad koheldakse. Jah. Ja sealt see kurja juur ongi sellesse mõetud. Aga kui omakorda õpetaja kohtleb õpilasi ja need samad õpilased saavad lapse vanemateks ükskord ja kohtavad jälle oma kodus lapsi ka, eks ole. Ja me iljaaegu vaatasime siin ühes lasteaias. Kui küsid laste käest, et no, kas karistatakse ka mõnikord? Ei räägi midagi. Aga siis vaatasime, et mis siin ikka rääkida. Arsti juurde, paljaks, kui porgandid. Kolmandik oli tagumikud riibulised. Tüdrukutel ja poistel kõik. Peksa saanud. Ja räägid siis vanematega, küsin vanemate käest, kuule, et kas te siis karistate last mingi rihmaga või vitsaga, millega te karistate? Ei, sõukst asja ei ole meie ja see. Vaadake, mis lapsed välja näeb.
kuidas sa sai see, kus ta käis teil? Kelle juurest oli teil? No siis lõpp silmad maha. Eesti perekond on väga autoritaarne. Ma olen üliõpilastega teinud üks katset, no need märkme paperid. Ütlen niimoodi, et no kui nüüd eksemale tulevad, siis võiku kaasa. Aga tõmma ka kriips vahel siia. Nüüd mingu kuskile, kus on läksid lapsed ja üks kõik kui vanadeks on. Aga pangu see teed asja ära alla ja siis vasakule poole joont. Tehku linnuke, kui vanemad või kes tahes seal olgu, pöörduvad lapse poole mingi käsu või keeluga. Kus sa lähed? Seisa paigal, ei kisa seal. Tule siia, kes sul lubas võtta. Pane ära. Mingi käsk või keeld. Ja paremale poole joont, kui lapsega räägitakse midagi muud. Mis te arvate, mis sugused need lipikud mul on? Vähem tõepoolsed. Üsnagi. Paremal pool joont on üsna vähe linnukesi. Mul on kilode kaupu neid. Palju aastat ma teen. Ma 100 üliõpilast igal aastal. Nüüd kasi on. Ja see on metsik. See on nüüd teie küsimusele jätkuks veel. Nii et... Keda ikka on peetud manipuleerimise objektiks, keda on niimoodi lükatud ja tõugatud, see tahab omakorda lükata ja tõugata teisi. Teevad, see kujuneb mõtlemisviisiks, see kujuneb üldse mingisuguseks asjaajamise normiks. Ja see on täiesti metsik. Aga kas saab restarti teha või tuleb põhja vastu? Tiudi vanasõna üks on, et mida halvem, seda parem. Ja ikka väga sageli on, seis läheb nii rävalaks, et parandada enam ei saa. Võimalik on ehitada uus, aga see tuleb lihtsalt lõpetada. Ei saa parandada, ei saa täiustada. Ja ühiskonnas nimetatakse neid asju revolutsiooniks. Ja revolutsiooni situatsioon on see, kus ühed ei saa ja teised ei taha enam vanavis elada. Punkt. Kõik. Ei ole nõus. Tulgu või surm. Nii koolis võtta. Kuidas? Nii koolis õpetab. Jah. Selle Venemaa revolutsiooni kohta. Revolutsiooni situatsioon. Aga see ongi kriisi, sotsiaalse kriisi tingimus, eks ole. Kriitiline situatsioon. Ühed ei saa vanaviisi elada ja teid ei taha. Aga kui ikkagi sõmmatakse saba jalge vahel ja lastakse, Vene keeles on see ütlemine, a vois praidiot. Küll ta kuidagi moodi läheb üle. Kus saast ta läheb? Miks ta üle peaks minema? Miks ta läheb? See läheb üle. Kuhu kohta üle? Milleks? Ja. Minu abe on juba nii all, et ma kahjuks ei näe seda kõik enam. Aga jälle... Kuskil 70 kaheksandal ja 79. aastal me prognoosisime, et kuidas me tegime üsna oorikalt graafikud majanduse ja mitmesuguste teiste ühiskondlik protsessi kohta. Ja siis, kui see Agan Begian, teate, kes see oli? See oli see Gorbatsjovi põhinõunik, eks ole, kes ta reformi ettevastas, Agan Begian. See oli Rahvamajanduse akadeemia rektor. Noh, ei ole ilus küll siin niimoodi väga ütelda, aga ühesõnaga me olime päris hea tuttavad, eks ole. Ja seal oli veel akadeemik Zaslavskaja ja Rõhkina Inna Vladimirovna. Ja Gorbatsjovi reformidel oli siis kaks alust, eks ole. Ja need kaks alust oli glasnost ja võibare. Glasnost ja võibare. Avalikus ja valimised. Gorbatsjovi reformid all oli kaks jalg. Karl Marx juba, palju aastat juba, 150 aastat. Rõhutas, et bürokraatia on koloss
kahel jalal. Üks jalg on põhjendamatu autoriteedi struktuur, teine jalg on saladus. Glasnost on ju selles siis avalikus saladuse ehitus ja valimised on põhjendamatu autoriteedi struktuuri ehitus. Nii et kaks jalga murtsid mõlemad. Ja nüüd oli täitsa selge, et see süsteem ei saa, nüüd kuigi kaua enam, me prognoosisime, et me ei oskanud ette näha Berliini müüri langemist. Me arvasime 7-8 aastat hiljemaks. Me ei oskanud nii. Aga põhimõtteliselt asi selge. See on aja küsimus enda. Kui nüüd praegusest punktist veidi edasi vaadata, kus me maailmas oma arengutega oleme? Pekkis. Tarbimises oleme. Mida prognoosida? Kahjuks, mul ei ole mingit teaduslikku laborit, ma ei ole küllalt hästi informeeritud, ma olen mürakeskkonnas ja see tõttu, ja nii edasi. Aga see, mis paistab, siiski optimismi ei sisenda. Ja mina olen siiski praegu küll seda meelt, et on ükskõik aja küsimus, kuni selle süsteemi kokkuvarisemine meie silma all leevas. See NSV liit, eks ole, edab tähtsam, et kangemalt ei saagi maailmas olla. Sa just nerušiimi, et purustamatuks. Minu silma alla, kui sa taks kardimaja. Nii et öelda, et ei lauda kuski. Aga selle süsteemi on siis mõelda Euroopa Liitu või nii-öelda üldist maailma... Ei, ma mõtlen ikkagi seda raha ja liikasu võtmisele väetud süsteemi. Ja seda, mis moodi inimesed oma tootmist korraldavad, tarbimist, aga see mitte ülikasumitele liikasu võtmisele väetud süsteemi. Eluviisi. Ja eluviisi küsimus, jah. Ja inimesed hakkavad kummardamast seda mammonat. Aga see läheb väga valuliselt, jah. Nii kui ikka. See on ikkagi seda, et õnnestub vältida vere valamist ja see, tahaks loota küll, jah. Aga ega see ei pruugi niimoodi õnnestuda. See ongi kõige nagu halvemist, kuna inimese on nii palju kurjasid, et ei ole võimalik, et sellest nagu mööda pääse, näe? Jah. Aga mine sa tea, imesid on juhtunud. Ja muidugi haridus minu silmis on ka kõigepealt ka ime. See, et keegi hüppab, jookseb ja loeb ja kirjutab ja niimoodi. Teine samas kõrval ka ju. Ühel päeval vaatad, haritud tüdruk, haritud poiss. Ja samas kõrval teised samalt tegi seda kõike seda sama. Turakas nagu oli, nii on. Mitte midagi. Mitte midagi ei jää külge. Mitte sellepärast, et tal mälu ei oleks või et lihtsalt psüühilised eeldused on nõrgad. Vaid isiksus on teistsugune ja orientatsioon teistsugune. Ja nagu ma ütlesin, see põrsast kasvab ikka ainult siga. See on kahjuks kasi. Ja oli Eestis ka üks akadeemik Liimets, kas teie kõrv on kostnud? Heino Liimets. Väga tark ja tore mees oli. Ja temal oli üks meditsiini üliõpilane, kes tahtis pedagoogika doktoriks saada. Vaat niuke türuk oli. Väga tark ja tore türuk oli. Ja Heino Liimets oli tema juhendaja ja suunas ta vaatama käitumise ja tervise seoseid ja ta selgitas alajaliste kinnipidamiskohtades, nüüd kõik lapsed vaatas põhjalikult üle ja avastas, et neil kõigil, kes sinna sattusid, oli 10-12 kromosoom kahjustust. Tavaliselt inimesed 2-3. Neil oli üle 10. Tähendab, ja kui keegi ütleb, et
et mingi sünnipärased eeldused seal, see ei tähenda midagi. Siis ma arvan, et seda tuleks ikka veel uurida natuke.